Puasa ini, saudaraku si iman, adalah amal ibadah yang paling besar pahalanya, bahkan mengalahkan seluruh ibadah yang lainnya. Disebutkan dalam sebuah hadis yang sahih, di mana Rasulullah SAW bersabda hadis riwayat Bukhari Muslim, "Kullu amal ibn Adam lahu al hasanatu bi ashri ila sabamiyah dzufin yakulullahu azza wa jal illa as fa innahu li wa ana ajzi Taraka syahwatahu wa ta'amahu wa syarabahu min ajli Lissa'imi farhatan Farhatun inda fitrih Wa farhatun inda liqai rabbih Wala khalufu famissa'imi atyabu inda Allahi min rihil misk Seluruh amal ibadah anak Adam adalah miliknya Ada kadar tertentu balasannya Dan setiap kebaikan akan dibalas 10 kali lipat hingga 700 kali lipat tergantung kadar keikhlasannya. Allah yang maha suci dan maha mulia berfirman, kecuali ibadah puasa. Sesungguhnya ia adalah milikku dan akulah yang langsung membalasnya. Seseorang yang berpuasa telah menahan diri dari syahwat, makanan, dan minuman karena aku semata. Maka ada, ada dua kegembiraan yang aku siapkan bagi orang-orang yang berpuasa kegembiraan saat berbuka dan kegembiraan tak kalah bertemu dengan Tuhannya. Dan ketahuilah bahwasanya bau mulut orang yang berpuasa lebih harum di sisi Allah daripada aroma minyak kasturi. Ini teman-teman sekalian, kalaupun cuma hadit ini tentang puasa Ramadan sudah cukup buat kita. Bagaimana mulianya? Ya, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan secara langsung dalam hadis kursi ini yang disampaikan oleh utusannya Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tentang keutamaan. Di sini potongan pertamanya hadis menjelaskan bahwasanya semua amal ibadah anak Adam sudah ada penentuan kadar pahalanya, kecuali puasa. Berarti menandakan puasa di sini sebagaimana saya katakan adalah amal yang paling besar pahalanya. Dan itu disebabkan karena seseorang meninggalkan makanan, minuman, Ya karena Allah dalam riwayat lain syahwat ini juga sama di sini yang disebutkan syahwatnya makanan minuman karena Allah dari situ memang puasa menahan diri dari yang halal pun halal makanan halal minuman halal biologi suami istri khusus dari azan subuh sampai azan ish maghrib azan subuh sampai azan maghrib nggak boleh sama sekali kita menikmati yang halal apalagi yang haram. Apalagi yang haram?